voilà, il est 11h13. On a une ligne de grain qui nous donne beaucoup de pluie. Une belle ligne de grain stationnaire. Avec un vent d'ouest-nord-ouest. Voilà, elle est passée. Vent d'ouest-nord-ouest à 40 km/h, 10,9 degrés. C'est une belle ligne de grain qu'on s'est pris. Voilà, 12h52, que le vent se renforce. On atteint 60 km/h maintenant. Il garde la même direction, ouest-nord-ouest. Et on a 13,6 degrés grâce au soleil qui brille un petit peu. Parce que c'était le front froid en fait qu'on avait tout à l'heure. Et là c'est le ciel de traîne. Donc avec ce bon vent d'ouest-nord-ouest, qui fait encore voler les feuilles. C'est très sympa. Et j'ai relevé 41,9 km/h moi. Donc ça veut dire que ça souffle bien. Un bon petit vent de nord-ouest. D'ouest-nord-ouest plutôt. Avec les couleurs automnales, c'est assez joli. Le mois d'octobre a dépassé sa moyenne mensuelle grâce à ces pluies. Et là il fait beau, mais il y a du vent. Il y a vraiment du vent, donc c'est vraiment l'ambiance d'automne. L'automne il est à l'heure cette année. Bon, la végétation change plus rapidement de couleur cette année. Parce que l'automne n'est pas en retard cette année, c'est ça qui est une bonne nouvelle. Voilà, ça souffle bien en plus. Donc voilà l'ambiance. Voilà, il est 14h49. On a 14 degrés. Et là, le vent d'ouest-nord-ouest vient de taper des pointes à 70 km/h. J'ai relevé 46,2 moi de mon côté. Et même 32,2 en vent moyen. Donc le vent qui pique sa petite crise. Beaucoup moins que lors de la tempête Benjamin, mais c'est bien sensible. Ça souffle bien fort, ça fait voler les feuilles de partout.
que lui, il a déjà été endommagé par la tempête Benjamin. Hein. Il a une branche cassée, lui. Celui qui est tout rouge. Que au moins, là, il pleut pas, il fait beau. C'est le ciel de traîne, mais le vent est assez fort. En raison du jet qui souffle en altitude. Jet de secteur ouest-nord-ouest. Que ça souffle fort là-haut également. Qu'il y a quelques rafales à 71 qui se baladent un petit peu. On avait par contre des 104 qui se baladaient lors de la tempête Benjamin. Donc là c'est un cran en dessous hein, quand même, mais ça souffle encore bien. Le vent est assez turbulent encore. Hein. Un petit peu comme le Mistral aussi, c'est les mêmes valeurs. On l'entend là. Il souffle bien là. Ça va passer ici après. Voilà. Dans les arbres colorés.
Donc là, il n'y a plus de rafales, c'est bizarre. Parce que tout à l'heure, ça soufflait vraiment très fort. Voilà, là il y a une rafale, là, une petite.
ça ressouffle. Voilà, ça revient. Allez juste attendre un peu. De nouveau des rafales là, qui reviennent. Voilà. Une feuille. Voilà, le vent est de retour. Ça souffle encore. Là. Ouais, vent d'ouest-nord-ouest. Waouh. Là, ça y est, ça y est. Là, il donne, là. Voilà les rafales à 70, elles sont là. Que lui, il bouge beaucoup moins hein, maintenant. Il a perdu ses feuilles. Il supporte beaucoup mieux maintenant. Et la tempête amie, elle avait cassé des branches qui ont séché justement dedans.
Donc voilà, hein, pour ce petit coup de vent. Voilà, le poirier il a perdu bien ses feuilles jaunes, pas l'autre encore, mais moi les feuilles vont tomber certainement avant que les grosses tempêtes de fin d'automne arrivent. En tout cas, bah voilà, encore un temps venteux. C'est pas du coup de vent, c'est juste un temps venteux. Et bah voilà, dans un beau ciel de traîne avec de belles lumières. Voilà, le vent revient. Petit bonus. C'est des grosses rafales là, une série de... Voilà, ça vient du nord-ouest même. Voilà, là il y a de la rafale là. Waouh, regarde-moi ça, les feuilles qui volent. Là on est vraiment à 70 km/h. Voilà. Pour les plus fortes rafales. C'est juste après l'extrait. Voilà. C'était la partie petit bonus concernant les plus grosses rafales qui atteignent 70 km/h ici. Donc de belles valeurs.